Egento kiare gochia gosareka nkeri gokora ki? Nkegosareka. Nkonyora kere amachibu are bwango gose obo obokonyi nkokonyorwa kere ang'e, etarachia koba ekebe mono. Bono inche ndabasabere, korache ochiche naende bono amasabo takoerera iga, botambe ntobe tokobasabera ki moraende iga aria, momenye buya. Naintwe naki erabe buya ekero tokoigwa ng'a yaya, nyanchama ase are iga are buya. Onchomba bono mboroche enchiri iga aria iga iga arenge omomwamu iga osoire koraba, inki yaye ng'a no omwana oria obwarisi arusetie iga aria, nere omobekire abeire iga. Amang'ana aya naro toragane togosinyana na ebicha aria ekenyoro, ebe engiya onye naye obe buya. Inche egento ndakoe na okoboko, ngotebi ng'a esabari eyio kwayechakire yakore buya naende to torosera nchera, yaya. Omoko na inche nagosabeire ama- amaya, nagosabeire amaya, yancha amaso okwenda tobase kong'iba rende omwana ominto. Abarende omoko, ekerengererio kiao nkeri kebe, kigwatebire ng'a ng'ende, ng'ibange inche na abanto. Aba iga nameti gokwana barabwo onye na echingaki batanyorete ase eng'encho igoro nabatebetie, na rero na esabari enge. Nabo omonto agofuria ase eng'encho tochieti komoa ribaga rinene ekore ki? Ebange eye. Bono tiga ng'ende mbaratiki mapema, mbae nonye amatuko atato iga, omonto nonye esuti yaye erande, enyiake ebasi, nonye kende kerande iga, ayebange, toche toche. Mama gagocha, motebie nacha, naende nomwantebi namwebange, ntere rituko eri rigoika, torore naki togokora ebinto. Tari bo? Abwo amang'ana akoba. Bono ase eng'encho y'ebiro, naende bono ase nare nachete kominyoka, ng'a nchire gaki mbatige, lakini mama gagocha, mokwanie, motebie namoire amaiga amange. Eh, moko. Aye Nyamusi, omanyete omochomba ogosira kwaye kware gocha koba ng'a osirire, omanyete obosi konyora bwaitekire. Ekeene, manya nere ogerete tokoragera nyomba iga ase eng'encho egasi eye nkoenda, nere okoyeng'a. Bono oroche are gocha gosira nonya na omwana naki are gocha koba. Obosi konyora bwaitekire pi. Kiagera ndogochika iga ndore eki ngorosia tori, nabo tokonyara konyora. Ase engwanto arenge gochia. Ekero nasete kogora oboremo obwo namoboretie ng'a naki tobwati nore mbamura bamino at least babe chiwitness buna okoonia oboremo, akantebia yaya, inche ninche bweka nde iga naende timbwati family. Kwarorire? So bono iga abwo nonya eshinda eberete. Bono baba tiga ngotebie, ase nare mogochia mwagosa, momaete richiko ria eserikari. Ekero okogora oboremo, notakeire abanto babe chiwitness amo ne chiadvocate, abwo batakoreti ki? Batarengeo. Mboene ki inche buna omogambi ndatware kogamba ekiina eke and yet nomoete chibesa, chibesa ere nkwamoete? Bas, mboene ki ngotwara ng'a chibesa echi noete omogaka ase ewitness etaiyo? Do you see that ekiina eki nkoba kere more challenging? Chibesa ire enga oete omogaka oyo? Inche makori inche, eh, inche ninkomaete baba. Ekieni kiore. Nomanyete? Konya konde. Chibesa tari aye naete. Araria. Ng'o Ah, ah, yaya. Mm. Tintageti esegi. Omogambi. Egento ntatageti na esegi ntagete otenene aria aye. Omogambi tiga Ah, ntinda ah, nere. no, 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 no. Tenena aa. Tenena aa baba. Omwandangeri nkwane ekina. Tari bo? Naende ekero kwang'eire koberuruka mono, inche omanyete ngogotiga. Egento egetang'ani, baba nobwate amagoso. Okoa omonto chibesa, witness etakoreti ki? Etaiyo. Nonyigwete? Omogambi, chibesa chiane, chibesa chiane ngochandekera obotuko, nomanyete buna ngochandeka? Nomanyete buna ngochandeka namanye konyora chibesa echio? Esimi ngwaka? Esimi ngwaka? Omogambi tiga ndiri nomonto, Ah, ah. ngong'anchera ore omonto oyo abatwe. Toete ontegerere. Omanyete noakera abasigari, eki nekina getabwati witness, naende ora ora oratoke ng'a naye obwate amagoso. Toete nkoborie omogaka for the last time. Oyo nakoete chibesa. Inche aria. Tinkwana chibesa ena naki? Aria. Chibesa chiane. No, no. Chibesa chiane. Omogambi tiga ntiri nomonto oyo. Kiraye. Tiga Nagote ntiri nomonto yokire. oyo. Tiga ntiri Nagote nomonto yokire oyo. ngambe kina. Aye mogambi, inche ngokwana. Tata. Tata. Gesieri ekio. Ero tata bono ase okotasiegeti nere egesieri. Ebina bime ominyogeti nabaire ebegosieka nonya egesieri. Wa. Aye oroche naisiekire nyomba. Tinangeretie onde taiyo. Oyo achiete kare ebina biamochandire ngotebi gaki. Ngosoka ngerebe. Ee ngosoka arenge. Wa. Mpaka ng'igwete, ebina mbire ororo bagoteba atagambeti buya. Bono tibeti naki abagambi bagochi bagamba ebina. Kwani siku hizi akogamba ebina bobeka? Ao, igwete ebindu bimominyogeti bobe sana. Ebina ki ekio? Abwo omanyete na intwe nko nabo toramoe stress gete. Stress nyabura ntokwata. Inyora omonto onde buna tata atokwanerete. Ah, lakini nonye ntokwanirete. Yaani intwe nkomwatere stress goika twebeke buya. Lakini si gose natokwanete natokwanete tokaigwa. Eh natokwanete lakini style eria arenge gokwana inche naroche gaki tata nabwate ebirengererio. Are ebinge. Ebirengererio aro nabwate korwa ase tororoche nyaboke omonto ogocha. Kwanza nyaboke omanyete naende konya naebire amang'ana ya nyaboke pi yaani Aya onsi nabo akogera atige omorango gwacha togocha tonyore kende nka enyomba. Naende tong'ere zero. Naki ebina biopima ebinyagete. Oyo nabange buna omoibi, akondianani chibesa chiane, chibesa chiane nachandekeire obotuko na omogaso, nkomobwata nde, moire. Nagoteti, nagoteti, natoteti singoteti. Nimekuja double Karatiga double. aye, karatiga. Nkomobwata nde, moire echela, I swear, gento eke nkeri koera bosa. Inche nere ngodirani tore, tinkomotiga aro, besa chiane nchiri koyia, mm. Chibesa chiane nkorerete egasi, chibesa chiane ngosweteria, alafu amanye kondi elfu mia nane chingima, echela akorara, nkorara are echela, tindi komotiga aro, lasima ang'e chibesa chiane. Kondamba besa Ah, chiane nchiri kimekuramba koyia, maana besa akane chiane nchianya koyia, sokoro besa chiane mbwanya nchianya koni guga. Aye omonto Karakira. otomete oyogodira nere. Karakira. Ase eng'encho eki na ekendoche ng'a buna kina kina kere, omogaka otateti gwancherana, inche nataka tokore iga. Roche twensi pi buna tore iga, twaenda ofisi. Ekero twachire ofisi, twaikaranse, we write down, torore gose nso ngosettle tore amang'ana aya. Nimanyete you are so painful nonya egasi yago. Na abang'ina aba nere buna omong'ina oyo nere is she is very painful, enyomba yaye gotagorwa obogima bwaye gokorwa koni. Omwana oyo iga bono tabwati ase agokora ki? Ase akora. Igoro yake, nonya omogaka obo. Kwa nini? Bono nataka toandamane pamoja, twende ofisi. Sawa? Gati omogambi nkori kwerora ng'a chibesa chiane goika ang'ewe. Eh, Or lakini else moire echela. lakini nateba ng'a Kogosinywa aye omonyene buna omogambi bw'ekenyoro eke, eh, nabo ngotake step forward. Aratiga Nkore baba. buna ntagete. Naratiga baba. Kwarasika omogambi, onye togonsika rende sika ekerabwo. Ase eng'encho nane nanyore ore igoro mono. Nyabeta,